culto de santidad, xinb'aanu predicar b'eleeb' sut li jun chi mensaje. Jalan jalan chi son. Ninxuwak anaqwan naq sa' jun sut sa' chihab' chalk kab'laju chik tink'e. Ut wi li Dios naxk'e li qayu'am sa' kaahib' sa' oxib' chihab' maare o'laju chik. Entonces, yoo chi k'iik, hermano. Chanchan yoo chi tamk walal ink'ajol ut yookin chi lub'k también. Pero, nawaj, hermano, xkanab'ankil choq' eere jun li k'a'uxl q'axal aajel ru choq' re li Iglesia. Sik'omaq sa' li Biblia sa' li Hechos capítulo 19, versículo 1 al 7. Li naqataw arin, hermanos, a'an jun aatin tz'aqal aajel ru sa' li Iglesia. Naq laj Apolos, Hechos 19, 1 al 7, naq laj Apolos wan Corinto, laj Pablo kinume' sa' li na'ajej toj kiwulak Efeso, ut aran kixtaweb' jun ch'uut laj paab'anel sa' li k'aleb'aal Sehol. Kixpatz' reheb', Ma kek'ul li Santil Musiq'ej naq kexpaab'an? Chan reheb' li hermanos aj Nazareno aran Sehol. Ut eb' a'an ke'xye, Ink'a' naqanaw naq wan ta li Santil Musiq'ej. Laj Pablo kixye reheb', Chan ru naq kikub'siik eeha' b'i' naq xwank eerik'in li k'anjel? Eb' a'an ke'xye, Li kub'iha' li xqak'ul a'an li kixb'aanu laj Jwan, chankeb'. Laj Pablo kixye reheb', Laj Jwan kixkub'si xha' li kixyot' xch'ool ut kixjal xk'a'uxl. Kixye reheb' naq te'paab'anq sa' xk'ab'a' li Jesukristo li toj elq moqon, chan. Naq ke'rab'i a'an, ke'xtz'aama li kub'iha' ut ke'kub'siik xha'eb' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Laj Pablo kixk'e li ruq' sa' xb'eeneb' ut ke'xk'ul li Santil Musiq'ej. Ke'aatinak sa' jalan aatinob'aal ut ke'xye resil li k'a'ru kik'utb'esiik chiruheb' xb'aan li Dios. Wankeb' tana kab'laju chi winq li ke'paab'ank sa' xyanqeb'. Xinank hermanos. Li xb'een li k'a'uxl nawaj xk'eeb'al eere ut nawaj raj naq teerab'i chi us xb'aan naq junpaat ajwi' tin'aatinaq. Wan jun k'anjel aajel ru arin sa' li Iglesia Sephora. Wan jun k'anjel aajel ru sa' li Iglesia Sephora. Hay algo urgente. Wi naraj xk'ulum li superintendente, taach'utlaaq rik'in li junta, rik'in li pastor, tixye raj eere, Bueno, hermano, k'a'ru teeraj arin sa' li Iglesia, arin sa' li Iglesia Sephora? Yo'maq junaq k'a'uxl, k'a' raj ru teeraj? K'a'ru, k'a'ru maak'a' arin? Qué les hace falta? K'a'ru maak'a' arin? Digan, aprovechen. Yo'maq anaqwan, maare tink'am chaq junaq eetenq'ank. Chanchan aj politico taawab'i. Teek'e wotz chiwix. A ver, junaq necesidad, wan junaq k'a'ru aajel ru nekek'e reetal arin sa' li iglesia? A ver, no hay nada. Maak'a'. Maak'a' eeha'. Uno. Entonces, k'a'ru teeraj? Ha'. Xna'aj eeha'. Jun li pila. ¿Cuál es, verdad? Jun li tinaco. Una pila. Muy bien. Otra necesidad, una chica necesidad que hay que matarse en la iglesia. ¿Castigar? ¿Solo eso? ¿Magachi? ¿Todo está bien? circular de, de la iglesia. Ah, Choibal cuando quiere circular le harán café con yo, y choy. Ah, bien. Harus di blok daerah. Harus di blok daerah. Rápido, aprovechen. Angka berbuka mencitrakan. ¿Nadie kenapa? Sí, ah, bueno, entonces baranda. Ah, todo acá está el blog, blog Está bien, hermano, chabele causa no va a tener que pastor, anda no te cheque. Pero, oye, li yookeb' xyeeb'al we a'an necesidad re li templo. Maawa' necesidad li iglesia. Li yookeb' xyeeb'al we a'an li requerir a'an maak'a' está bien. Pero yookeb' xyeeb'al re k'a'ru maak'a' re k'a'ru aajel ru sa' li iglesia. Porque li yookeb' xyeeb'al a'an a'an li templo, a'an li instalaciones, li yookeb' xpatz'b'al re li iglesia. Ut li iglesia a'anex laa'ex. A' laa'ex li iglesia. K'a'ru aajel ru choq' re li iglesia? Wan jun k'anjel, hermano, aajel ru sa' li iglesia. iglesia. Hay una obra urgente en la iglesia. Aajel ru, hermanos. Naq nawank li ch'utam re li junta, wank nach'a'ajko'k, wank napo'k, wank naraw xch'ool, wank nach'inch'in li xk'a'uxl, es que wank jun k'anjel aajel ru sa' li junta re li iglesia. Toj ewer yookin aatinenkil jun aj paab'anel aj Nazareno xinch'olob' chiru, xinch'olob' chiru lix k'anjel li Qaawa' Dios, xinch'olob', xkanaak chi jo'we' chi wilb'al. Chan, ink'a' wab'ihom a'an. Ink'a' innawom yookat chi xyeeb'al we, Ch'ina-us pe li paab'ank, ch'ina-us pe li Iglesia del Nazareno. Li k'a'ru aajel ru li tinch'olob' cheru a'an re naq tinye eere k'a'ru li aajel ru xb'een wa nawaj xyeeb'al eere naq wan jun k'anjel maji' nachoyman sa' li Iglesia del Nazareno Sejor. Hay una obra inconclusa en la Iglesia del Nazareno de Sejor. Xwan li hermano Francisco Xol Caal 22 años ut maji' xyaalo' li na'leb' a'an. Xwank chik li pastor antes li hermano Francisco Xol Caal ink'a' kixyaalo' li ch'a'ajkilal a'an. Xk'ulum li hermano Oscar Ixim ak rox po anaqwan maji' ajwi' nayaalo' li ch'a'ajkilal a'an. Maji' nachoyman. Hay una obra inconclusa. Wan jun k'anjel maji' nachoyman. Ani eere jultik re naq xpaab' li Qaawa' Jesukristo? Eh, maajun jultik eere? Ma jultik re naq xexk'amok, naq xexk'amok? Posible, ya. Ma jultik re naq xexk'ame', li xexk'ame'? Ink'a' jultik eere? ¿Se acuerdan cuando se casaron? Ma jultik re naq xexpaab'an, xexsumlaaban? ¿Cuándo te casaste, Juan? 11 de qué? 2011. 2011. Muy bien. Pero ahora, hermano. ¿Aló? De verdad, es una pregunta. Hermano? Va, otra vez, pues, que grupos. Ani xexpaab'an lunes. Maajun. Sa' jun li kutan lunes. Ani xexpaab'an sa' jun kutan martes. Martes. Xexpaab'an sa' jun kutan miércoles. Ah, muy bien. ¿Ah? Ah, jueves. ¿Laat hermano? Miércoles. Bueno. Ani xpaab'an sa' jun li kutan viernes. Maajun. Sa' jun li kutan sábado. Uno, dos, muy bien. Sa' jun kutan domingo. Wan maji' neke'paab'an. Yal ta lunes, yal ta martes, yal ta jun li xamaan de 9 días. Hermanos, hermanos, a'an li kixye, es que wan jun k'anjel maji' natz'aqlok ru, hermano. Li paab'aal xqataw chikan, laa'o chik aj Nazareno, xchaq'al ru kama' chirix, hermano. Ch'ina-us li mensaje ut xinye eere wan kaahib' chihab'. Excelente! Chaab'il li aatin xye qe li hermano Superintendente Jesús Reyes de León. Chaab'il li aatin xye li hermano Alfonso Barrientos, hermano Gregorio Min, hermano Mateo Reyes, hermano Danilo Solís. Chaab'il raatin li Dios xe'xye li qahermano, pero moko sa' xb'eeneb' ta a'an wan chi moko sa' inb'een a'in wan naq maji' natz'aqlok ru li qapaab'aal. A'an qe chiqajunqal laa'o. Ch'ina-us li Iglesia del Nazareno. Ch'ina-us lix tijleb' li Iglesia del Nazareno naxye arin, Llamados. A ver, qayehaq sa' komonil, Llamados a santidad. B'oqb'ilo chan sa' li santilal. Entonces, lix ch'a'ajkilal wan a'an awe', li ka'ajwi' amigos, ka'ajwi' xoopaab'an, aran xookana. Eso es todo. Ka'ajwi' xatpaab'an, xatk'ulun sa' li altar, Qaawa' chakuy chasach linmaak, xatxkuye' laamaak, xe'xk'e li tijleb' re li Iglesia del Nazareno, xkub'e laaha' sa' li ha', y se acabó. Aran xatkana. Es que wan jun na'leb' nak'ulman naq li toje' li toja' taapaab'anq, eek'ulum eere tinye a'in, li ani toje' taapaab'anq chanchan jun enamorado chirix li Iglesia. Li toje' taapaab'anq toj kutan nak'ulunk. Xb'eenwa nak'ulunk, naxloq' xhimnario, naxloq' li xBiblia, naxb'aanu forrar, pero sa xch'ool junes b'ichank yo sa' li cocina, sa' li xtrabaaj. Li toje' taapaab'anq. Pero li najter aj paab'anel ink'a' chik naxk'am chaq xBiblia. Ink'a' tinxk'am xk'iital. Hasta wank jun li was wiik'in xwulak wik'in sa' jun li kutan, ok re chi b'atz'unk pelo, ok re chi b'atz'unk pelota. Chiikil sa' xch'ool naq xwulak wik'in, ah, chan we, jun jun nab'atz'unk rik'in pelota pero rik'in li botas tejanas. Maamin sa pelotik rik'in li botas tejanas. Pero kama' napelotika naxk'e xpatroneta naq nawoqlok li xbotin chi pelotik kama' narachu. Mare na'ix na'ix che katanen kama' wara. Pero pero entonces entonces xulak sa' jun li kutan lo k'a'in sa' xch'ool naq xulak wik'in, ah, chan, anaqwan xachach'otz'on chan we, está bien, señor, chan, ok, chib'atz'unk, xik'am chaq inxaab' chan we. Ah, ma xik'am chaq inxaab', anaqwan wan chaq inxaab' re futbol. Pero no takanaq sa' xch'ool. Wulaj laaxaab' chirix li xaab', ch'ina'us li xaab', pero segunda mano pues, xtaw chik li junaj ramiiw chaab'il li xaab'. Jo'nimal xak'e chankin re? Ah, ink'a' tinye aawe chankin. Ye we jo'nimal xak'e chankin re. Ah, ink'a' tinye aawe. Ye jo'nimal chankin re. Ah, chan es que texinjach rik'in jun hermano chankin. Ah, xajal eh texinjach chankin. Ut k'a'ru xak'e re? Chan re, Xink'e jun xBiblia, chan we. Li li ink'a' chik naxra li Dios, maak'a' chik choq' re li Biblia, maak'a' chik choq' re li himnario, maak'a' nak'anjelak, maak'a' laa Biblia rik'in jun zapato de futbol. Entonces yookin xyeeb'al aawe, wan jun k'anjel maji' nach'ola sa' li qayu'am, maji' natz'aqlok ru, jo'kan naq moko tento ta tz'aq li paab'aal choq' qe, yal yal wanko chi kama'an, hermano. Entonces chineekuy rik'in tinye, pero taaruuq taachalq li pastor awe' ak jarub' chihab' nakanaw? 38, 48, taa'elq hermano sa' li 50, sa' li 60 años, wank re taa'elq li hermano, 22 años taawanq wi' chik. Pero maawa' laj Oscar taajaloq qe, maawa' laj Francisco taajaloq qe, naq tatch'olaaq sa' apaab'aal laa'at li taawaj ch'olaak. Jo'k'ihal ta li mensaje te'xye aawe, jo'k'ihal ta li wan li te'xye kab'oqaq li hermano pastor a'in, mas kaw raatin li Dios naxk'e tz'aqal pero tz'aqal ruub'aq tz'aqal naxk'e chanru a'an naqaj. Ah, chaab'il tz'aqal li mensaje xqab'i chirix pero natenlok li qalok rik'in raatin li Dios, natz'ajlok laa loq' xnaq' aawu rik'in raatin li Dios. Y qué? Jun chaab'il ofrenda xek'e xkohan, bien gracias, bendecido. Ut laa'ex chanru xexkanab' b'eenajik chik. Entonces, ¿para qué pues? Entonces, hermano, li apóstol Pablo kiwulak rik'ineb' li jun ch'uut laj paab'anel chuan arin aran aran Éfeso ut kixpatz' reheb', a'an li xkab' li k'a'uxl, Ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? Ut a'an tinpatz' re laa'ex aj Sergio, Ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? Alo! Naq xe'rab'i li apóstol Pablo xye re, Ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? K'a' pe ru? Ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? K'a' pe ru neke'xye? Ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? Naq xexpaab'an, a? Hehe'. K'a'ru pe? Ma xek'ul? Ink'a' naqataw ru. K'a' naqataw ru? Ma nekenaw naq li Iglesia del Nazareno na'aatinak chirix li Santil Musiq'ej? Ink'a'. Ka'ajwi' naqanaw naq jun mama' kokko q'an wan arin, ut a'an xwulak chiwu lee Iglesia laa'ex oxib' lee lee globo wan chirix, numtajenaq tz'aqal lee Nazarenil. Oxib' wan chirix. Calidad. Pero eso no es, pero moko a'an ta li yookin xyeeb'al. Xwulak sa' jun iglesia aran San Jerónimo aran Baja Verapaz, pero li escudo hermano makak'il xnimal tz'aqal naxket jun li tz'ak. Puede ser. Pero moko a'an ta li yookin xyeeb'al eere. Li patz'ok yookin xyeeb'al, ma xek'ul li Santil Musiq'ej naq xexpaab'an? Yo xe'xye li Qaawa', ink'a' qab'ihom. Ink'a' neke'xye qe. Moko yeeb'il ta qe k'a'ru xeb'aanu re moko xoopaab'an, numen chire chire paab'an chire ut xinpaab'an. K'a'ru xapaab'? K'a'ru ninnaw pero xinpaab'an. Así. Entonces, ut tinye, hermanos, ak ro' chik inchihab', xyok'il tinrix waq inchihab' choq' superintendente, a'an yookin xyeeb'al chalen. Aajel ru lix k'anjel li Santil Musiq'ej sa' xyu'am laj Nazareno. Wi ink'a' yal qak'ab'a' xaq chi kama'an, yal qeetalil xaq chi kama'an. Ut tinye eere, hermanos, moko sa ta li paab'ank naq maak'a' li Santil Musiq'ej aawik'in. Moko sa ta. Jun sut sa ch'ool, jun sut ra ch'ool. Jun sut ch'i'ch'i'aak Jun sut sa' yal li hob'ok. Wan eere nekexhob'ok naq tinye laa'in, moko wab'ihomeb' ta pero maare chankin laa'in. Nekexhob'ok ta. Maaye amen porque Pero wan tana nekexhob', wan tana nekexwech'ok, wan tana nekex wan tana moko eech'i'nankil texinchal, Es que b'ar wi' maak'a' Santil Musiq'ej a'an li na'uuchink aatin. Entonces, hermanos, tinpatz' re, wan jun na'leb' a' li xpatz' eere, chinawilaq xpatz' eere, Ma xek'ul li Santil Musiq'ej? Ink'a' qab'ihom tinye eere, hermanos. Jo'q'e xb'aanu jun li predicación li hermano xe'xye, Anaqwan tqak'e li qadiezmo? Jun predicación chirix li diezmo. Xe'rab'i junaq mensaje predicación chirix li diezmo? Merab'ihom junaq mensaje chirix li diezmo? Merab'ihom, hermano? Merab'ihom. Xerab'i junaq mensaje re naq tex'okenq rik'in li blok, rik'in li ch'iich', rik'in li cemento, ma xerab'i junaq mensaje chirix a'an? Ink'a'. Ahí está el problema. Ma xerab'i junaq mensaje li xye re jo'kin texwanq sa' li junsumalil? Merab'ihom? También. Pero kinpatz' eere, ma xerab'i junaq mensaje? Ven, maawa' examen hermano Oscar, maawa' examen hermano Francisco, jun li pregunta muy general. Ma xerab'i li kutan xye re li pastor anaqwan xhoonal naq teek'ul li Santil Musiq'ej? Ma xerab'i junaq mensaje chi kama'an? Parece que no. Jun ink'a' chan. Wan jun kutan naq li pastor xye, Chixjunil laa'ex laj maak, teepaab' li Kristo numenqex aj chi ub'ej ut neke'nume' chaq laj maak. Ut laa'o li sant jo' we numenqeb' laj maak. Laa'o uso laa'o. Pero jo'q'e hoonal xye li pastor, Anajwan nekexnume'q chaq laa'ex laj paab'anel, pero teeraj naq li Santil Musiq'ej tixloq'ob'resi leeraam, numenqex chaq chi ub'ej. A'an li mensaje re santidad. Porque ninch'olob' cheru, li kolb'a-ib' re li maji' neke'paab'an, li santilal re li ak xe'paab'an. Ma xerab'i? Naq maji' nokopaab'an, naxye li Qaawa', tookole'q. Naq ak xookole'k chikan, li tqaj a'an lix k'anjel li Santil Musiq'ej. Naq ke'rab'i li komon chaq, li kixye li apóstol Pablo, Es que wan jun Santil Musiq'ej naru nahilan sa' lee raam, ex hermanos aj Nazaret. Wan jun Santil Musiq'ej naru nahilan sa' lee ch'ool, sa' lee junxaqalil. Ut li nawataw raj laa'in, jun li aj Nazaret. Wan naq li Santil Musiq'ej rik'in maak'a' raj xch'a'ajkilal xk'anjel li Dios. Ch'ina-us raj li ru lix k'anjel li Qaawa' Dios. Li ninyal wi' inq'e laa'in, yookin xtaqlankil li carta, que li sesión, que li acuerdo, un montón de cosas. Ah, maak'a' distrito li ah, qe laa'o qajunes. K'a'ru xk'ul li Santil Musiq'ej? Naq xe'rab'i chaq, naq xe'xye li apóstol Pablo, xe'xye, K'a'ru tqab'aanu anaqwan? K'a'ru aajel ru tqab'aanu? Ma truuq tqak'ul li Santil Musiq'ej anaqwan? Li apóstol Pablo kixye, A'an a'in xhoonal. Chaq li q'e. Ani eere taachalq sa' li artal, pero matchalk xpatz'b'al aak'irajik, matchalk xpatz'b'al aatumin, matchalk xpatz'b'al k'a'ru, ka'ajwi' patz' li Santil Musiq'ej. Ka'ajwi' patz' li Santil Musiq'ej. Ka'ajwi' ye re li Santil Musiq'ej, Hilan sa' li waanm. Santil Musiq'ej, k'anjelan wik'in. A'in leeb'oqb'al laa'ex laj paab'anel. Laa'ex li ak xexpaab'ank, laa'ex li ak kuyb'il sa' xb'een leemaak, li teepatz' a'an Santil Musiq'ej nujob'resi li waanm. A'an taaye re li Qaawa', Qaawa', junxil ninpaab'ank, junxil nin'ok chaq sa' li iglesia. Wan ink'anjel aab'aan, Qaawa', ab'anan nawaj raj xnawb'al ru laa Santil Musiq' sa' lin yu'am. Chootijoq chiru li Qaawa' Dios. Naq xatwiq'la chiru li Qaawa', yookat chire li Qaawa', nawaj naq tinaanujob'resi. At qaDios, wankat sa' li santil choxa. Mak'ajo' ch'ina-usal naq li winq li ixq. Nachalk sa' li artal moko chi tz'aamank ta. Ka'ajwi' nachalk chi xmayejankil li xch'ool li raanm. Ut chi xyeeb'al aawe, Santil Musiq'ej, chalqat. Ak wanko sa' li Iglesia, ak wanko sa' li paab'aal, ak wan qak'anjel sa' li Iglesia. Ab'anan, toj wan lix k'a'uxl li maak, toj wan riyajil li maak, toj wan xch'i'ch'i'il li maak. Moko ch'a'aj ta li paab'ank naq wan chik li Santil Musiq'ej rik'in laj paab'anel. Moko ch'a'aj ta li paab'ank naq li Santil Musiq'ej xhilan sa' li raanm li winq li ixq. Ut a'an li naqatz'aama chawu sa' li hoonal anaqwan. At inDios sa' li hoonal a'in, nintz'aama chawu laa wuxtaan sa' xb'een li Iglesia de Nazareno sa' Jol. Ex qahermanos aj Nazareno sa' Jol, k'ulumaq lix k'anjel li Santil Musiq'ej. Te laa waam, te laa ch'ool, mayeja laa junxaqalil. Ye re li Santil Musiq'ej, We'kin laa'in, nujob'resihin b'an usilal. Ka'ajwi' chi kama'an taaqil jun iglesia naxik chi ub'ej. Ka'ajwi' chi kama'an naqil laj paab'anel ink'a' chik naxq'ol lix k'a'uxl rik'in li ink'a' us. Usilal. Jo' k'ihaleb' laj Nazareno sa' li distrito Verapaz del Norte wanko 17,000 Nazarenos. Nintijok arin sa' li Iglesia del Nazareno Sejol chirixeb' li qaIglesia, li qamiembros chalen chaq toj la Iglesia del Nazareno La Gracia xe'k'anante. Toj aran xa'li tzuul Israel sa' xb'een Tukuru, toj aran Manantial sa' xb'een Taktik, toj aran sa' Tz'akpek, junpak'al Ampur. Ninq'axtesi rub'el aawankilal lix k'ab'a'eb' li qaIglesia del Nazareno, a'anaq laa Santil Musiq' chi k'anjelak sa' xyanqeb', ut chatk'anjelaq qik'in arin sa' li Iglesia Serkor. Chanchan li ch'ool li Yahweh, chanchan li ch'ool li alalej chawu. Li ani xpatz' naq taak'e laa Santil Musiq'ej re, ninpaab' naq yookat chixk'eeb'al re a' li Dios. Ninq'a lix yu'am li hermano pastor, li junta, li directiva, chixjunil chakosob'tesihaq xyu'am li qaIglesia. Nintijok chanchan li ch'ool, chanchan li waanm, ut neke'rink'anaq rub'elaj uxtaan chixjunil. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, ut li Dios Santil Musiq'ej. Amen. A' taxaq li Dios tenq'anq eere ex hermanos sa' Iglesia de San de Oro. B'antiox li qamaatan li wank eerik'in hermanos. Li Qaawa' chi'osob'tesinq eere, chetenq'aaq lix yu'am, lix k'anjel li hermano Oscar, ut k'a'ru nekek'ul, k'a'ru nekek'oxla, k'a'ru tenumsi, cheyal qe wanko re rab'inkil. B'antiox hermano, li Qaawa' chikanaaq eerik'in.